Tere tulemast vaatama Premium liigale pühendatud saadet Silm peale. Koondise paus on läbi ja oleme taas tagasi oma armastatud koduliiga juures. Täna saates heidame kiirpilgu sellele, mis toimus vahetult enne koondise pausi. Läheme külla Mikkel Kurutsaagale, Paide uuele keskaitsele. Saate viimases pooles alustame uue rubriigiga Ole kohtunik. Vahetult enne koondise pausi saime näha hulganisti väravaid. Nüüd heidame kiirpilgu neile, et tuletada meelde, mis olukord meil Premium liigas valitseb. Järgnevas loos istume maha Mikkel Kurutsaagaga. Tema on Paide uus võõrliiganer, kelle jaoks on tuttav see, kuidas väikelinna nimel heidelda suurtega. Kui Euroopa jalgpalliromantikud otsustaksid pidada maha sümboolse tähendusega suvepäevad, oleks korraldusõiguse üks tugevamaid kandidaate Baskima mägede rüppes paikneb väikene Eibar. Umbes 30 000 elanikuga linn on konkurentsitult väikseim, kelle ette näidata Euroopa viie tippriigi kõrgliigas mängiv jalgpallimeeskond. Ükski teine Saksamaa Bundesliga, Prantsusmaa liig 1, Inglismaa Premier League, Itaalia Serie A ega Hispaania La Liga klubi saa öelda, et nende kodupaik on nii pisike kui ei paari oma. Nende kuulumist Hispaania kõrgliigasse on nimetatud jalgpallimeks, mis jääb kaasajal alla ainult Leicester City võidetud 2016. Aasta Inglismaa meistritiitlile. Mikkel, I will start by this, that now tell me, what kind of emotions does this scarf bring out from you? Yeah, this scarf for me, it's really emotional, as you say, because I have been playing in Eibar quite a lot of years, and I have been also playing with them during their development from second B to first division, and I have also been watching the games they have been promoting to second division and also to first division, so
So I have been wearing this scarf, so it's really emotional. Nagu näha, on jalgpalli romantiliselt ülimalt kütkestavale paari linnakesel Eesti Premium liigas oma suursaadik. Sest Paide linnameeskonna jalgpallur Mikkel Kurtšaga on Eibari noorte akadeemia kasvandik. 9-aastasena väikelinna vutiklubiga liitunud keskkaitsja veetis Eibaris kokku 9 hooaega, neist viimase tuubelmeeskonnas. Kui kodumänge 7000 pealtvaatajat mahutaval Ipurua staadionil pidaval Eibaril käib praegu Hispaania kõrgliigas 5. järjestikune hooaeg, siis Kurtšaga on vahepeal pallinud Hispaania madalamates liigades ja mullusügisel Soome teise liigaklubis Oulu jalgpalliklubi Herkules. Kuniks tuli kutse Paidest, millele 22-aastane Pask kiiresti jaatavalt vastas. The adaptation has been really, really good because when I am speaking with my family, I say like I'm 2 months here and for me it's like staying 2 weeks. And this means because of the adaptation, the 2 first months, they went so fast. And so it's a good news. And I think the first emotions, they are good because I feel really comfortable in the team, really comfortable with my teammates and my coaches. Paide peatreeneri Vjatšeslav Zahovaiko usalduse on Kurtšaga seni pälvinud. Avavoorus Nõmme Kalju vastu lõi ta vapralt tagasi tiitlikaitse rünnakud ja aitas meeskonna 2-0 võidule. Teises voorus anti tubli lahing FC Florale, kuigi lõpuks tuli leppida 0-1 kaotusega. Vastastel tuleb arvestada, et väikelinna nimel suurte vastu võitlemine on Kurtšagal veres. Because of my father, since I was 6 years old, I started playing football and with my friends, so I have so good emotions related to football that I just want to play football as much as I can and as long as I can. Järgnevalt alustame uue rubriigiga Ole kohtunik, kus Premium liiga klubide mängijad võistlevad omavahel selles, kumb on parem reeglite tundmises. Esimeses saates on tuleproovis vastamisi Nõmme Kalju mängumeest Robert Kirss ja Tallinna FCI Levadia poolkaitsja Mark-Oliver Roosnup. Head vaatamist! Esmalt on mul suurepärane rõõm ja meel tervitada siin valitsevat Eesti meistrit Nõmme Kaljust Robert Kirss. Robert, oled sa ennast pannud varem kohtuniku rolli ja püüdnud läbi siis nende prillidega mänge vaadata? Jah, ma olin kunagi rahvaliiga mängulisegi kohtunik. Ja kuidas läks? Enda arust läks väga hästi, aga nagu ikka kohtuniku töö on tänamata ja kõik otsused ei sobinud kõigile osapootele. Roberti vastu astub mullune hõbe FCI Levadiast Mark-Oliver Roosnup. Mark, kirjelda mulle palun seda oma suhet Eesti kohtunikega. Väga hästi saame läbi, ei ole ühtegi etteheidet. Ja viigilahutusküsimus täna on, mitu erinevat kohtunikku vilistas möödunud hooajal Premium liigat? Robert, mis sa arvad, palju neid kohtunikke oli, kes vilistasid Premium liigat? Ma arvan, et nii kõrgel tasemel vilistas ainult 17 kohtunikku. Mark-Oliver, kuidas sulle tundus? 45, iga mäng oli minu arust uus kohtunik. Polnud kedagi varem näinud? Ei. Uued näevad kõik. Ja õige vastus on 16. Robert, sa vist tunned peaaegu kõik isiklikult, kes siis vilistamas siin käivad? No loomulikult, ega muidu meistriks ei tulda ju. Esmalt vaatame, kuidas valitsev meister Nõmme Kalju tuli möödunud hooajal toime FC Kuressaarega. Väljakutsujana üles astuv härra Roosnup, kuidas teile tundus see olukord? Millise hinnangu annaksite? No kahetsusega pean ütlema, et ei olnud mingit viga, et mäng oleks pidanud edasi minema. See on minu arvamus. Ei olnud mingit puudet kontakti? Ei olnud seal. Ma nägin, et kohtunik näitas penalti punktil, aga minu arvamus ei olnud seal mingit viga. Mäng oleks pidanud edasi minema. Kuidas sulle, Robert, tundus see olukord? Ma juba õiget vastust tean. Sellepärast, et sama olukorda
küsis Pavel Londak üle Uno Tutkilt mängu või hooajalisel seminaril siis sealt kohtunikega ja õige vastus on penalti ja kollane kaart. Õnne peab ka olema. No ikka. Korrektne otsus on penalti ja kollane kaart. Ja mida me näeme, on siis karistuslöök mängitakse karistusalasse ja pallini jõuab esimesena ründaja. Pallile üritab ka minna väravavaht, viisib nagu väravahid seda mängivad, jäädes hiljaks ning peatades siis ründaja, kes järgmises faasis löönuks palli tühja väravasse. Kuna tegemist oli ilmse värava võimaluse peatamisega, üritades palli mängida, siis juba ammu kehtivad reeglid, meil ütlevad, et see punane muutub kollaseks. Taaskord on keskmes Kuressaare ning siin läks üpris mehiseks andmiseks FC Levadia vastu. Vaadake. Ja päris tagasi küll veel ei läinud, aga see õhulend ja sellel palil oli nüüd küll tuule poolt väga palju mõjutatud, nüüd vilistatakse siin viga. Sa vastasid selle olukorra peale? Et karistuslöök Kuressaarele ja kollane kaart Tšükile. Kuidas sina seda olukorda nägid? Sarnaselt, et karistuslöök ja kollane kaart. Õige otsus oleks olnud fikseerida esialgses rikkumises karistuslöök ja jätku olukorras, kui toimub Levadia mängija poolne hilinenud jõuline astumine vastas mängija jalalabale, olimatu veaest kollane kaart. Tundub, et see kohtuniku töö seal rahvaliigas kandis vilja. Tundub nii. Meistrite asi. Võib ka nii öelda. Järgnevalt vaatame, kuidas Narva Trans lööb Kalju vastu värava või kas lööb. Kuidas sulle tundus, Robert, kas Narva lööbki teile nii lihtsalt väravaid? Ei löö. Ma arvan, et ennem või selles olukorras tehti viga Tjapkinile ja et kohtunik peaks määrama karistuslöögi. Kuidas sulle tundus see olukord? Värav loeb ja mingit viga polnud seal. Seal oli võitlus kahe mehe vahel, et mees, kellele nii-öelda viga tehti, oli veel nii palju suurem ja pikendast, et variantitult mingit viga pole, värav loeb 2-1. Olukorras olnuks korrektne fikseerida rikkumine ründajale, tühistada värav, kuna õhuvõitluses kasutab ründaja käsi lubamatul viisil, esiteks pängides käega palli ja maandudes tehes ka hoolimatu vea vastasmängija näopiirkonda. Lõppkokkuvõttes siis tühistatud värav, karistuslöök kaitsjatele ja ründajale kollane kaart hoolimatu veast. Ei tule sul hästi see asi välja täna kuidagi või? Vastupidi, ma arvan, et minul tuleb hästi välja ja need otsused, mis on võetud seal tagantjärgi, sest mängusiseselt mulle tundus, et ei antud seal karistuslööki ja värav luges. Et tagantjärgi, kui hakatakse liiga palju mõtlema, et siis võib-olla mõeldakse natuke üle need otsused. Aga võib-olla peaks ka rahvaliigat korral vilistama minema? ei, ma tegelen ikkagi mängimisega, mulle meeldib see rohkem. No tegelikult on nii, et kaks küsimust on jäänud ja sul on veel omad variandid olemas peaaegu. Järgmisena näeme, kuidas rünnakut alustab Mark-Oliver Roosnup ja kuhu see kõik välja jõuab. Mark-Oliver, mäletad sa seda olukorda? Ei mäleta küll niimoodi. Aga minu otsus on, et kehv sööt muud ei olnud midagi. Et mäng peaks edasi minema ja ma ei näinud küll seal midagi. No ja kuidas sulle, Robert, tundus, et sulle hea sõber ütleb, et ta andis kehva söödu, et vastab tõele või? Vastab hea, nii üllatav kui see ka ei oleks. Oli üldiselt söödab päris hästi, aga ma ei saanud midagi aru, mis on selle videoga öelda. Oli ainuke kehv sööt see aasta. Mida me näeme, on väga head tegetsemist abikohtuniku poolt, kes fikseerib mänguvälises olukorras rikkumise. Siiski tulnuks lisaks karistuslöögile
määrata ka rikkujale kollane kaart ebasportliku käitumise ja hoolimatu vea eest. Viimane küsimus. Näed sa veel endale mingisugust varianti? Siin mängus võib-olla mitte, aga eelseisval hooajal kindlasti. Mis sa arvad sellest? No, suuga teeb suure linna, aga väljakul vaatame, mis saama. No aga vaatame kõigepealt, mis te sellest viimasest küsimusest arvate. Ja lõpetame siis suure vastasseisuga Nõmme Kalju ja FC Levadia vahel. Antud olukorras, kuidas sa näed, et oli süüdi seal Rimo, oli süüdi seal Igor Morozov või ei olnud seal mitte midagi? Igor Morozov tegi vea ja kohtunik oleks pidanud määrama penalti. Kuidas sa vaatasid seda olukorda, Mark Oliver? Ma näen, et vist natuke teistmoodi. Jah, ma mäletan, ma olin pingil tol hetkel ja kohtunik määraski seal penalti. Aga seal ei olnud viga, mõlemad võitlesid. Mõlemad hüppasid, Rimo hoidis ka Morozovist kinni. Ma ei tea, miks üksid otsuseid teaks, aga seal oli penal. Ja. Aga minu otsus on, et ei olnud viga. Et läheb edasi. Aga mulle tundub, et sa oled natukene selline kõige paremas mõttes vanakoolimees. Et noh, anname minna väljakul. No, mitte kui sõidetakse ikka jalad sassi, siis tuleb anda, aga no, ma ei tea, siuksid pendlaid on natuke kergekaeliselt. Minu arvamus. Õige otsus on määrata penalti ning karistada rikkujat kollase kaardiga lugupidamatuse eest mängu vastu, kuna veel toimub selge hoidmine ja kohtunikul ei peaks olema muud varianti. Kui vile on meil tavaliselt ette nähtud võitjale, et ta saaks oma oskusi praktiseerida, siis seekord ma annan selle Mark Oliverile sellepärast, et ehk õnnestub sul mõnele rahvaliiga mängule minna ja proovida, kuidas see kohtuniku amet täpselt välja näeb. Palju õnne! No tänan, aitäh, et siuke väike lohutus soovind. Olen väga tänulik. Vaata, kas töötab ka või kuidas sa vilistad? Pane ikka sõrmed ka nii, nagu käib kohtunikel. Ma ei tea, ma pole ei vilistanud rahvaliiga mängu ikka näitud. Täitsa töötab ja siit on siis võitjale Robert Kirsile, nii nagu ta võitis Eesti meistritiitli, võitis ta ka Soccerneti treeningsärgi. Palju õnne! Aitäh! Nüüd tutvustab Soccerneti ajakirjanik Kristjan ja Kangur teile seda, mida oodata algavalt nädalavahetuselt. Premium liiga kolmandas voorus pärast koondise pausi tuleb jälle põnevaid mänge kuhjaga. Üks huvitavamaid neist laupäeval Narvas, kus Narva Trans võtab vastu Nõmme Kalju. Nii et kindlasti väga huvitav vaadata, kas Trans, kes sai oma võidupunktid eelmises voorus kätte, suudab Kaljult ka midagi röövida. Kalju kohustusliku võidu võttis ära, aga ühe korra on sel hooajal juba koperdanud, nii et Narva otsa enam teist korda komistada ei tohi. Ja pühapäeval on väga huvitav kohtumine tabeli tagumises pooles, kus Viljandi tulevik tahab saada kindlasti esimesed silmad pähe, võtab vastu külalised saarelt Kuressaare. Nii et tuleviku tõe hetk võib juba öelda tegelikult Kuressaare kindlasti nende otsene konkurent hooaja lõpptabelis, kuidas need mängud lähevad ja kõik teised ka. Seda saame juba sel nädala vahetusel näha. Selline oli seekordne saade Silm peale. Kindlasti ärge unustage teha valikuid ka Betsafe Fantasy Premium liigas, et oma nädalavahetusele veidigi vürtsi juurde lisada. Sellest, millest räägime järgmisel nädalal, näete juba siis. Kohtumiseni taas neljapäeval.